bro. Woi, mana aja lu sini sini. Woi, bro, lu kemana aja? Sini dulu. Ada anak baru ya bro? Iya ada, belagu banget ya. Kita mau tes dulu kan nih kemampuannya. Tes yuk. Ayo, sikat aja yuk. Udah belagu, sombong sama tuh dia nih. Woi, bro. Kebetulan nih ada anak baru mau lewat nih. Sikat yuk. Woi. Kalau mau lewat permisi dulu kek. Gue pawang di sini nih. Oh kenapa lu? Lagu banget tuh. Bro, bangun bro, cepat. Sorry bro, bukannya gue semua atau belagu. Ini emang sifat gue. Iya, bro. Daripada berurusan, kita berteman aja.